Carretta 1:03:30 per conquistare la quarta serie femminile.